Ini berapa bunda? Apa bedanya dengan satu tabung? Iya, untuk keras ya, memberikan itu. Iya. Kenapa nggak ada yang satu-satu? Lebih mahal kan? Yang satu tabung itu. Ya, kalau mensucikan Mm-mm. I remember yesterday, but the days when I come back, we went out at night and Oh day. gitu. We enjoyed the life. I remember in your car, 1.900.000 ya. until we were tired. Baby, you're my lullaby, you're my daylight. I miss you, I miss you, I miss those days, I miss those days. I miss you, I miss you, I miss those days, I miss those days. Ya, kita langsung coba ya. Tuh, harusnya nampung dulu ini bunda. karena lagi. Kok kan nggak tahu cara kerjanya. Jual. Nggak ada itu. Tuh, iya. Ini ya, itu high, low, sama itu. Ini masalahnya itu sudah keluar. Bukan dulu. Baru setelah buluk-buluk dulu. Iya. Nah, ini proses. Kita ini memproses try sendiri. Remember yesterday, but the days when I come back, we went out at night and day. We enjoyed the life. I remember in your car, looking until we were tired. Baby, you're my lullaby, you're my daylight. I miss you. Ya, apapun yang terjadi sebenarnya harus ikro dulu, bacalah ya. Karena orang Indonesia itu negara plus 62 itu adalah kesulitan dalam membaca. Orang awam pun sebenarnya bisa ya, asalkan membaca petunjuknya. Jadi seperti itu. Di sini kita tidak melecehkan siapapun. Tapi ketika membeli sesuatu sebenarnya semua orang itu bisa. Ini prosesnya kita gunakan yang mode normal saja, karena di petunjuknya di sini kalau mode normal itu bisa 5 sampai 10 menit. Seperti itu. Oh tidak, 15 menit ya. Waktu mencucinya 15 menit. Cuma untuk proses pencuciannya ini kita gunakan mode normal. Di sini ada wash steamer. Jadi bisa kita atur mau 15 menit, mau 35 menit. Semakin lama sih sebenarnya semakin bersih. Kebetulan yang kita cuci di sini ini yang kita cuci di sini adalah ini apa namanya? Kasur. Selimutnya kasur sama selimut. Dia agak berat sih sebenarnya, 15 menit jadi kurang. Bisa lebih. Prosesnya seperti itu. Oke. Bisa dilanjut ya. Kotorannya lihat. Oh dibuka ya. Kita coba buka ya.
Yeay, kotorannya keluar. Dua. Seperti dia dua. Biar kita tutup aja. Oke. Ini hasil kita unboxing